Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai Christmas shata rai nga mu ga law. Dai ni 2023 ning December 11 ya shana shiga ni hpe ngai Shim Ram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Mungmyit Sinli Namhkam ginra gaw December 10 ya shana hkying 10 daram kaw na December 11 ya shani du hkra, nbungli hte bawm wa jahkrat bun taw ai lam hte, Muse ginra kaw mung nbungli ni wa pyen kayin hkawm ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hku nna mung shawa ni hpe masat tawn nna ta sang gasat taw nga ai majaw, Namhkam mare na mung shawa ni a dum nta ni hten za hkrum ai lam, mung shawa si sum ai lam ni gaw shani shagu byin hkrum nga ai re hpe na chye lu ai. Namhkam mare nga mung shawa ni gaw shani shana hkrit maja let sha nga taw ra ai lam hte lam shagu hta grai yak hkak nga ma ai lam chye lu ai. Myen hpyen dap ni masat tawn nna shani shagu dingsa gasat taw nga ai gaw, Mungmyit Sinli ginra Namhkam mare lawm ai re hte bawm jahkrat bun ai majaw, hkra hkala ai lawng lam ni hpe matut sagawn nga ding yang re. Mali Nmai wa lawng Uma Hka Hku ga de nga ai mare masha ni lusha dumhprut nna yak hkak nga ma ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mali Nmai wa lawng Uma Hka Hku ga de gaw shaloi mangai ta du tim, dai ning gaw mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, bum i hpe shawoi shaning hkan na daram galaw lu ai lam n nga ai sha n-ga, loi li galaw da ai i sun kaw na nai mam nkau hpe gaw, nam na hkrung kanu ni sha jahten kau ya ai rai nna, atsawm rai shu la, mu la lu ai lam mung n nga ai re. Ya ten hta gaw shani shagu na lusha da mi hpe shalai na matu nam de sa nna, chyingma hkwi dut sha rai nna sha nga taw ai re lam, Mali Nmai wa lawng Bumrun mare na mare masha langai tsun ai. Karum tum grai ahkyak ai hku rai nga, nambat langai gaw lusha shim lum lam hpe anhte tsawmra myit tsang ai lam ni nga ai, nambat lahkawng ngu na gaw, ndai nsang hpyen i shim lam hte seng na mung, ya mung shawa nkau mi kaw le grai tsang wa hku rai nga. Ndai Mali Nmai wa lawng Uma Hka Hku ga de nga ai masha ni gaw, nai, mam a malai, kaga kanbau mai ai baw, bungli kaga hkai lu hkai sha na matu mung, ladat hpaji n chye ai re majaw, grai naw yak nga ai re nga nna mung matut tsun ai. Nkau mi gaw, chyama ni hkwi dut sha re hku rai nga ma, ndai hkan na ni nam de chyama, hkaraw de chyama ni sa tam hkawm, ja htu na shara mung n lu mat, rai na ndai kaga, dai kaw malai hkai shadut sha na, malu masha hkai sha na daw mung bai, hpa ladat hpaji ni mung anhte garai hpa mung bai garai n lu re ai majaw gaw, yawng mau mau rai taw nga hku rai nga e, anhte hku ni gaw, ya, karum tum n lu la yang gaw, grai yak na masa ni gaw byin taw nga sai hku re. Mali Nmai wa lawng Uma Hka Hku ga kaw nga ai mung mare masha ni gaw, bum i galaw nna madung kan bau nga ai ni re. Lai wa sai 2022 ning hta gaw, yu li hku byin sawng nna, bum i galaw sha ai mare kahtawng, 100 jan kaw nna htinggaw 1000 jan na i gaw, n mai la hkra sum machyi mat ai lam mung nga ai re. Dai ning mung, bum i galaw ai rai tim, nam na hkrung kanu ni sha jahten kau ya nna, atsawm rai shu la, mahkawng da lu ai lam n nga ai majaw, n-gu lusha yak hkak wa nga ai re nga nna matut tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hpaji Dap kaw na woi awn ai hte, 2023 ning laksan tsang shalun sampoi awng jahpan hpe December 11 ya shani shapraw dat sai lam na chye lu ai. 2011, 2023 hpaji lataw lapran na jawng ma ni hte magam gun ni hpe madung yaw shada let galaw sa wa ai re lam, Ginjaw Hpaji Dap amu madu Sara Kaba Marip Naw Htoi ya na zawn tsun ai. 2011, 12 na ya, maning na 2022, 23 laman du hkra 10 ning, kabyin kaw e hkrat taw ai, magam gun galaw nga ni law law nga ai, nkau mi gaw, ramma ni nkau mi gaw, Ndai gaw n gawm ai majaw gaw, kaga de n lu sa ai, sakgawk ba wa re ni mung lawm ai, dai majaw ndai magam gun ni hpe ma shinggan hku htai nga hkam jaw da, maning na hkrat ai ni ma pawng na htai shangun ai lam. 2025 kaw na gaw, ndai tsang 11, 12 madang de dai hku sharin latan ni mung shai mat, hpaji masa mung shai mat na sai ai majaw gaw, ya na zawn na ndai ning hkrat ai ni hpe laksan bai htai na, raw wan dai ramma ni tsang 10 hkrat ai ni hpe tsang 11, 12 ngu ai bai lung nan taw nga yang, shanhte matu aten sum ai ngu na sawn na na ai, shanhte hpe. 2011, 2023 ning lapran na, tsang 10 sanpoi hkrat ai jawng ma ni hte magam gun ni hpe hpaji dap a laksan masin hku nna, tsang shalun sanpoi hte jawng ma yawng marai 839 kaw na, marai 591 hte awng la lu sai hte, tsa hta shadang 70 ram awng ai re hpe sara kaba matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai laksan masing sanpoi hta n awng ai jawng ma ni gaw, du wa na 2024 ning March shata hta Fresher jawng ma ni hte rau bai htai sa wa na ahkang lu ai re hpe mung matut chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.